Cia thiaŋ aman kɛ ma liŋ yɛn jɔw dɛ mɛ sometime ni wee ci raar rɔɔdɛ la luäŋ kɛ ruɔt kɛ wun nɛ der lɛ wee walɛ bɛ ŋänɛ. Luaŋ a puɔ̱ny ni ci la ni jɛn ciaŋ luaŋ a puɔ̱ny ni cɛ la gɔaa ni wä raan bä. Bi lɛ ruac ni ji̱ kɛ na ba lɛ ŋi̱i̱c na rɛ jɔm rɛ juac idu ni nɛ. Tɛnɛ mɛ tɔt mɛ ŋɔŋ ji̱ kɛ tɛnɛ mɛ tɔt mɛ ci mɔ right. So ta thuny thuny, I don't know what's wrong with that, but it's fine. Min dee lar yɛn i̱ diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Taban tha̱a̱ŋ nath ca yɔrɔ kä kɛn kä tha̱a̱ŋ nath cikɛ gɔ̱a̱r. Jiök ŋä kɛn nɛnɛ ɣä gua̱n di̱t jathin la jiök ni raan mɛ cä ruac kɛ nɛy ti gɔw ti tɔ̱ ni ji̱ ciëndiɛn nhakä bä ruac cä lo̱k ruacdu. But mi go̱o̱rä mi ca gɔ̱rä ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ni ca lat di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ca lat ɛ män nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö gat daa go̱o̱r kɛ ba kɔn nɛn warɛgaknda rɛw cä kɛ lat kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ. Juɔk ëëdan ëë ci wä cɛ warɛgak di̱t ni mi ca gɔ̱r di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, ala di̱t nuɔ̱ɔ̱rä wä nɛnɛ. Cikɛ nöp nɛnɛ yɛn la̱rä jɛ kumɛ mä tekä nɛy tekä Jubɛ ca rɔ kumɛ tɔ nɛy ja̱a̱ŋ tɔ. La̱rä jɛ ja̱a̱ŋ gatda mi cianä la̱rä jɛ kä mi tɛtɛ kä nyuɔthɛ jɛ. Ɛ kɛ rɛw ɛ jɛ nɔ nyuɔthɛ jɛ. Ɛ jɛ nɔ yɛn kɔn buɔt ɛ tɛ thi̱n ca gak kɛ yɛ ca yɛ dämär jiö jɛn cɛ li̱w. Lakin ca la̱rä di̱t ɛn ɣöö jɛn mi tɛ thi̱n wä nyuɔthɛ jɛ. Ci nɛ mi di̱i̱t mi lat nɛ kɛ yɛ. Nyuɔth jɛ ruac kɛ kɔ. Period. Ɛ wanɛ nɔ. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn ca lar ɛ män bä gatda. Ɛ män nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lar ɛ gatda. Ɛ nyuɔth jɛ, jɛ ruac. Jɛ ruac kɛ kɔ. Kä nɛnɛ yɛ. Ɛ jɛ ni go̱o̱nɛ kɛ rɔ. Go̱o̱th tɔ kiɛn ɛ bia naŋ kä ma kamɛ, cia naŋ kä ma kamɛ. Cia mi go̱o̱nɛ. Ɛ nyuɔth ɛ gatda. Ɛ jɛ ni ma silar kɛn jɛ. Ɛ di̱t nuɔrä. Kɛnɛ män nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ma si jɛ mɔ mɛ kä ro̱ŋ lɔcdu ji̱ ram mɔ. Ɛ cäŋ gɔ̱r ŋä kä jiök ŋä riek jathin kɛ thil jɛ thil ɛmɛ bä lathin. Lakin bä jiök ni ji̱ mɛ ruac kɛ kɛ ni yɛ tɔ jiök ni kɛ riek. Ɛ jɛ kam kɛ raar ɛ jɛ nɛn kɔ. Gat Macar, Doctor Riek Macar ɛ jɛ nɛn kɔ. Jɛ ruac kɛ kɔ, jɛ ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɛ jiök nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋä nɛn ŋän doctor ŋuɔ̱ɔ̱n ni ciendä. Thilɛ mi ci ŋä gɔaa muɔ̱ɔ̱n ŋä kɛ thäm, thilɛ mi ciɛ gɔaa ŋuɔ̱ɔ̱n ni ciendä gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r wu mi tiɛk lär yɛn ŋä lat ni nyuk lär yɛn ŋä ŋän gɔaa. And then bakɔ ŋa̱c gatda jathin safe gɔaa. That's it. Thilɛ mi lat ni more than that. Mi wee kään cɛ mi ci nɛ lar yɛ kɛn kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr juɔk ni ti̱ti̱ lar jɛ kɛn mä nuɔ̱ɔ̱r diaal kä lar jɛ wun nuɔ̱ɔ̱r diaal. Lar jɛ kɛn mi wee wä kään kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ cɛ jɔc ɛn doctor. Cɛ jɔc kɛ na cɛ na bi joŋ ɛn ta̱thi̱n. Kä ban te diɛn ban lat. Cɛ rɛ mi cia kun ɛn the first step ni. Ɛn wä na lar kɛ mobilization ni rɛ cieŋ rɛy nuɔrä kɛɛliw. Lɔwä ni thi̱n, Gawärä thi̱n, Lagä thi̱n, ca mobilization ni kiɛn tuɔ, ji̱ Bintiɛw thi̱n, ca mobilization ni kiɛn tuɔ. Amäni ji̱ käny ku te ko̱rä wän, ji̱ käny ji̱ Pangak ku te ko̱rä wän. But mobilization ca ku nyɔk kɛ tuɔɔn te di pany cäŋ ɛ ŋuar mi te cäŋ ni wän. Mi la ku ni wän nɛnɛ ca bi wä kɛ diet, mi la ku ni wä ca bi nɛnɛ ca bi te thi̱n. Te di pany mobilization wɛɛkɛ. Kɛ wä time mi cakɔ lar yɛ nɛnɛ yɛ nu wee. Ka wä mueni yɛ kɛ 2 day kɛ 3 day cakɔ yɛ jiɔn 2 week ati. Ɛn mem latdɛ kɛ wä bia jɛ no̱o̱ raar. Cakɔ threat dee yɛ. Cakɔ jiöt yɛn ji̱ kumɛ yɛn ɛ kua yɛ threat nɛnɛ ɛ no̱o̱ŋ ɛ gat a mɔ raar nɔ diɔk ni yɛ nyuɔthɛ jɛ wä jathin. That's it. Nyuɔthɛ ni jɛ Gat Macar jɛ nɛn tɛ thi̱n tɛ tëëda kɔn ja̱a̱ŋ. Lakin ŋuɔ̱t ɛ ka kɔn ɛ kum kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ kuŋ ŋäc ɛn ɣöö Gat Macar jathin tɛ tëëdun yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn mëë gua̱a̱ cia lɛ go̱r bia kum bia lɛ nyɔk luc ni kɛ wä kum cia kum jɛ mɔ. That's it, jɛ ni go̱r dee yɛ. Ti ni de go̱r bia but jathin thil jɛ cɛ, it's not a big deal. A big deal jɛ nyuɔth kɛ ni jɛ. Jɛ nyuɔth kɛ jɛ ruac jɛ but ŋä nɛn tathin. Jɛ lar kɛ nuɔrä nɔ. Jɛ lar kɛ ma nuɔrä. Jɛ lar kɛ di nuɔrä. Jɛ lar kɛ na diaal kä wun ni amäni ma nuɔrä ya warɛga ni kiɛn gɔ̱a̱r. Ɛn wun ni gatda nyuɔth jɛ. Ji̱ a i̱ ɣöö lar kɛ nyin kiɛn thɔ̱ŋ mi nyuɔth jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kuɔ̱r yɛn jathin lar kɛ jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö bakɔ mɛ lɛl ruac a i̱ ɣöö but kɔn nuɔrä cakɔ lar gatda nyuɔth jɛ. Lar a nuɔrä specific cɛ lar wun ni ca wä lar a organization. Ɛ wun ni gal lɛ organization cɛ wä ŋu cɛ wä no̱o̱ŋ Gat Macar UN cɛ wä no̱o̱ŋ Gat Macar ŋu no ci nɛ wä thi̱n. Lar nɛ ni kɛ kɔn ji̱ ran ɛn wä raan da̱a̱m mi jathin nyuɔth jɛ. Period. Cɛ thuɔɔ. Cɛ diɔk go̱o̱r thɔŋ mi ruac nuɔrä mi wal cɛ diɔk go̱o̱r thɔŋ mi cɛ ŋuan go̱o̱r politic ba la mi politician jathin ɛ ca nyuɔrä gɔaa ɛ no ɛ politic nɔnɔ. Ci nɛ go̱o̱r kɛ politic kɛ yey gatda. Ɛ kɔn ɛ gatda mi jathin wee cɛ duer dui̱r wee nyuɔthɛ jɛ ba kɔn nɛn. And then ba kɔn nɛn cakɔ nɛn jɛ ba kɔn ŋäc gatda jathin wee. Dhɔth thok kiɛn bia nyin ku lar kɛ ji̱ raar kun yɛn ji̱ kumɛ ni kɛ yɛn ji̱ organization bia nyin ku lar ji̱ lap yɛn. Kɔn ɛ gatda nyuɔthɛ jɛ. Mi jathin. Kä mi thil kɛ jɛ wee lar jɛ kɔ thil kɛ jɛ ba kɔn ŋäc thil kɛ jɛ cia bi mɛn ni kɔ jathin ja nyuur ciɛn dee gɔaa kɛ kɛ ŋu. Bia na wä moc duay dual kä Jubɛ duay ɛn a mi ram mi ku jɛ wä lar ca wä thil Riɛk Macar ba nä kɛ ca bi Riɛk Macar thin no ci nɛ go̱o̱r ayɔ. Ɛ kɔn lar jɛ. Mi tɛɛ thi̱n lar jɛ kä mi thil kɛ jɛ lar jɛ cuɔr a dual. Banɛ wä guäth wanɛ thi̱n ko̱ŋ wä wanɛ thi̱n cia tuɔnɛ wal wä banɛ wä guäth wanɛ thi̱n lakin nɛnɛ. Cakɔ jɛ bik päl wä ba kɔ lar yɛn ni ciaŋ wä gatda mi tɛɛ thi̱n nyuɔthɛ jɛ ɛ jɛ ruac bɛ wä ruac kɛ nɛy kɛ bɛ lar ŋä nɛn lo̱n wä rɛ ŋä nɛ thi̱n ca dɛ thuɔ. Ŋuakɔ gaa kɔn di̱t. Kɛ kɔn nuɔrɛ mɔ kɔ gaa thin nɔnɔ cak la ruac kɔn nuɔrɛ tekɛ organization ni ŋuan cikɛ tekɛ organization kɛn. So ca lar kɛn nyuɔth a gatda. Yɛn yɛn na Taban, yɛn ji̱n Salva Kiir, yɛn group mi ci rɔɔdɛ jɛ, yɛn group wur mi cɔal a Daud, yɛn group wur mi cɔal a Lol Garkuɔth, yɛn group wur mi cɔal a ŋa, yɛn group Bol Mel. Ɛ group a ci gua̱n di̱t yɛn nɔ a jɛ nyuɔthɛ. Group ci diktor nyuɔthɔ, mɛ ci diktor yɛn, yɛn a ji̱n Kuɔl Manyaŋ, kɛ ɣöö ŋäcnɛ ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl Manyaŋ liŋɛ nɛn lar ji̱ mɛ, jɛ wänä ji̱thdu liŋɛ, ki̱ni kɔn tɛɛr kɛ wunä. Ki̱ni kɔn tɛɛr kɛ wunä mɛ dieth ji̱n ila tɛɛr kɛn diaal, ci ca tɛr ca nɛn kɛn. Kuɔl Manyaŋ liŋɛ gɔaa, Kuɔl Manyaŋ Juk liŋɛ gɔaa, lar ji̱ mɛ kɛ thok nuɔr thok nɛ na liŋɛ gɔaa. Ki̱ri kɔn tɛɛr kɛ nuɔrä nɛ wal nuɔrä la tekɛ däär ɔ ca inɛn kɛn. Ci rɔɔdu piɛ däär na wä ji̱n gua̱n tɛ̈ nuɔrä ca kɔ ca nɛn kɛn. But bɛ lar ji̱n ɛ walɛ mɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Riöpdɛ diktor, riöpdɛ diktor, riöpdɛ, riöpdɛ. Mɛ wä tool. Ŋäcni jɛ wä ti kɛ lar ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk kɛ ti kɛ gaat. Ti kɛ gaat. Kä ti kɛ na, kä ti kɛ dhɔr. Ŋäcni jɛ wä ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk ti kɛ lar kɛ kɔ. Kɛ Kuɔl Manyaŋ mëë ci la Minister of Defense. Kuet ni ji̱ nyin ku ji̱n Kuɔl Manyaŋ liŋ kɛ gɔaa nɛnɛ mä tɛɛk ram mä thieek kɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ nɔŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Ni Bor a jɛ nɔŋ ɛ Bor kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan. A jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan nɔŋ ɛ jɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Wiaa lar a jɛ kɛ wun nɛnɛ mi wi̱i̱ riöpdɛ wä tool. Nuɔ̱ɔ̱rä bi riöpdɛ nyɔk tool kä Jubɛ mɔ. Ti kɛ lat lɔ Kuɔl Manyaŋ. Yɛn ji̱ ciëndun. Kɔ ci dee nän an ciaŋ ca ji̱ ciëndun näk. Ɛn gumbɛ min an cɛ nän. Gumbɛ min tekɛ thi̱n mi cikɛ ɣöö thi̱n mänɛ numili. Cikɛ te ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial ɛn Bor Kuɔl Manyaŋ. Bor ki̱r kɛ dee ro̱o̱n nhial. Bor tekɛ ni kɛ South Sudan jɛ lar ji̱ Kuɔl Manyaŋ. Bor tekɛ ni kɛ South Sudan ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor cie muɔnɛ Bor ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ŋut kɛ ni kɛ South Sudan. Ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Ko mëë ca ji̱ nööŋ la Minister of Defense. A jɛ nɛ cur nuɔrä nä door to door, cur i̱ 91. Cur na nä door to door. Palkɛ nä ci nä na kä Jubɛ thar Jubɛ kɛ 1991 mi nä na thar Jubɛ. A ji̱n cak wä par wee kɔn nuɔrä. A ji̱n kɔn nuɔrä cak wä par wee nä gaat nuɔrä thar Jubɛ la kutu kɛ nä kɛ paŋ ganä. A ji̱n kui̱ nɛ history du Kuɔl Manyaŋ. Cäŋ mɔ ti kä Jubɛ mɔ la ji̱n mɔ ji̱n kui̱ nɛ history du. Kuɔl Manyaŋ ci rɔ ku pay kueŋ nhiam mut fä kä bɛ ci bi luäŋ. Ci rɔ kueŋ nhiam ŋuanɛ nuɔrä ti ci bi luäŋ kɛ wä bikɛ ri̱t. Jɛ lar a ji̱. Kuɔl Manyaŋ mëë ca i̱ bɛ nööŋ la kuäär peace ɛ bi peace ni bikɛ tha̱a̱ŋ nyɛ Salva Kiir kɛ ruɔ̱n, kɛ run da̱rä kɛ ruɔ̱n ɛ wä. Cu rɔ kɔ yɛn Doctor Riek Machar. Kɛ mëë cia wä gu yɛn ɛ garä ti kɔn in te ti cual kɛ nɛnɛ ɣä. Garä ti kɔn ti yɛn wa mal yɛn kɛ mëë ca i̱ jiök kɛn ji̱n a i̱ wä jɛn ɛ däm mal diaalɛ. Cu rɔ kɔ yɛn ni gar Machar cu rɔ kɛ yɛn in ji̱ a i̱ wä gat nuɔrä kärɔ̱diɛn. Cakɔ biɛt thi̱n nɛnɛ. Nɛnɛ cakɔ bi biɛt thi̱n. Ci dualä kɔn. Kuɔl Manyaŋ. Liŋɛ gɔaa Kuɔl Manyaŋ ci dualä kɔn. Ŋäcnɛ ni ɣöö nɛnɛ mi lär yɛnɛ kɔn ɛ gui̱i̱dɛ. Kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n jɛn ca warɛga gɔ̱r ɛmän Kuɔl Manyaŋ nuäär mi ca wi̱i̱dɛ wi̱i̱ ɛmän wi̱i̱ ɛmɔ cɛ jiɛk Kuɔl Manyaŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ni yɛn ciɛ manɛ Kuɔl Manyaŋ ni Bor. Wi̱i̱ mi ca lɛr rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛmän wi̱i̱ cɛ jiɛk ko̱r ɛmɔ. Kɛ ko̱r mi män cop kɛnɛ gaat cɛ jiɛk. Mi a warɛga gɔ̱r ɛmän nuɔ̱ɔ̱rä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cikɛ wa wi̱i̱ yɛn wunä yɛn ɛni. Yɛ wä jɛ mänɛ US ɛmɛ. Kɛ kɔr päth bi ben nɔ. Thil ram bi nyuur kä US. Bi daw wun ti bi nyuur kä US. Ŋa̱cɛ jɛ ŋän dɛŋ kɛ lɔcɛ kɛɛliw wun ni nuäärä ti kɔn bi nyuur kä US bikɛ daw. Kä wun ti bi te kä Australia bikɛ daw. Kä wun ti bi tekɛ kɛn ni bikɛ dak. Kä wun ti bi dhɔl bi nyuur kä yɛn bi tekɛ dɔk mɛnä bikɛ dak. Ɛn bi lar yɛn dhɔl. Dhɔl ikɔn in tekɛ, dhɔl ikɔn in tekɛ warɛganä. Ti yadun jiɛ warɛganä kä Europe rial a rɔɔkä. Ram mi thi warɛga nyuur ka mi lɛr lɔ yuc jek. Mi kir warɛganä kun jiɛ cu pɛth bɛ cu mi ko̱r biɛ jiɛ ko̱r. Cu dhɔl ikɔn tekɛ warɛganä nɛ payɛ mɛ. Ran rial rɔɔdɛ kä mi wayɛ wä cɔl dhɔl yan jiɛn. Banɛ jiɛn kɔ diaal. Mi wee kään thil mi rɔɔdɛ payɛ mɛ. Thil mi rɔɔdɛ payɛ mɛ kɛ mi la nɛ mɛ jonɛ yɛ nyuɔth jɛn dɛktore kɔn diaal banɛ wä piny. Nɛnɛ cɛ la dhɔal. Mɛ ca duɔp lam ca yɛ nyuɔth. Ca dɛktor ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Puɔr Kaŋ ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Gatwec, Gatwec Lam Puɔc ca yɛ nyuɔth. Gaarɛ banɛ wä piny. Ci du jiäŋ kula kac. Banɛ wä piny. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl kä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nyɛrä. Ko cia wëë yɛn nyɛrä ci nɛ yɛ liŋ. Ɛnɛnɛ bi na wä piny thi̱n nɛnɛ ciɛ mɛ go̱o̱r ba lɛl ba lɛl yɛ kɛ dui̱th rual. Mi ɣɔt yɛn thol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k cukɛ wä piny kɛn diaal. Nɛnɛ kɔn wär lanɛ jɛ gɔaa wä kɔn diaal nɛnɛ bɛ kɔn cop. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r banɛ wä piny. Ɛ dhɔal nɛnɛ wanɛ wi̱i̱ nɛ dhɔal. Ciɛ wä tɛkɛ mi wan tɛɛr jɛ mɛ movement mi wan tɛɛr jɛ banɛ wä tɛɛr ni dhɔal dhɔal lo̱k banɛ jɛ wuc. Banɛ dhɔal wuc. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Banɛ ku nyuur kä South Sudan thil ram mi dhɔl kɔn. Ca na dee dhɔl, ca na dee dhɔl ja̱a̱ŋ in tɛ̈t. Ca na dee dhɔl ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t cɛ dee mär gɔaa. Ci nɛ dee nhɔm mi tëë tëë kɔn ɛ diaal ci nɛ bi nhɔm. Kä ŋa yɛn ŋuɛn mi tɛ̈t tëë kɛ cia bi nhɔm ca na dee dhɔl ja̱a̱ŋ in tɛ̈t. Kɛ wä mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ däk piny. Amäni yɛn ci ka tuɔm liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiakä Sudan. Rial a rɔɔk kä gɔaa in tiakä Sudan bia ben kä border bia rial kä gɔaa. Bia du rial kä bia ben kä border. Yɛn kɔn tiakä Sudan bia du rial kä bia ben kä border liɛŋ ŋä gɔaa in tiakä Sudan. Amäni yɛn ji̱ rol buc ni bia du rial kä gɔaa. Amäni yɛn tiakä kɛm ti ɔ kiɛ bia du rial kä gɔaa nɛnɛ. Banɛ jɛ ŋal thuk bɛ puɔ̱ny na päl. Banɛ jɛ ŋal thuk duŋ jäŋ bɛ puɔ̱ny na päl. Ko̱r a lɔc ko̱r cɛ a ti mec di nyin ŋuan ti mec di nyin di ti kɛ tayar cɛ nyin ko̱r. Ko̱r a lɔc. Afghanistan ni mëë cuŋ kä dhɔrɛ ba dhɔrɛ ba̱ny kɛ America mɛ. A lɔc kɛ kɛ. Bum ni lɔc ŋuɛŋ kɛ kɛ tham. Bum ni lɔc ci bum ni ruac. Kä ci bum ni, kä ci bum ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi te mec di nyin ŋuan. America bi te ram leny jɛ tath mec ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä yɛ nyɛn ca Afghanistan yɛ päl. Kä Afghanistan yɛ ni ma cäŋ kä la nya täth kɛn. Ni kä la nya täth kɛn Afghanistan ni. Nyin kɛ na rɛy päm ni wäl kɛ rɛy päm ni kɛ na rɛy tua̱a̱n ni kɛ na. Mäni mëë ci ca dhɔr yɛn jiɛk kɛn ca ba̱ny ni kɛn dhɔr. The same thing banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni Russia ni kɛn America mɛ ni kɛ Uganda ni kiɛn kɛ ŋun ni kiɛn. Banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni mäni ɔ canɛ dhɔran. Ca pal kɔn ni ko̱r ɛmɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɛn wä ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱ raar thɔŋ ɛmi bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t ba lar kɛn. Ɛ bi kɛn lar ɛmɛ a cäpɛ kɛn ɛ duer. A jɛn dee bi lar yiëë nɔnɔ. Ɛ kɛl kä ti latdä. Rɛwdɛ mi dee diɛn jɛn ɛn ɛ news. Ɛ walɛ mɛ. Thilɛ news ti gɔw ti bä lar bɛ jiön nɛnɛ cɛ ten ɛn cɛ ten ɛn cɛ ten ɛn kɛ duɔɔr bä kuɛ jɛ ŋän dɛŋ. Mä thiee tharɛ mɛ gɔaa da low bä baŋ pär kuën. Kuör nan te kä tuumɛ ca bakɛ thil kɛ jɛ. Ca bakɛ thil jɛ kä tuumɛ. Tuumɛ thilɛ ca bakɛ min bä lar yɛn garɛ diaal ni kɔn la yɔr yɛn. Bä te ram ci yuar mä te thok kä bɛ gɔ̱a̱r wänä mɔ. Mi ŋa̱cɛ kä ŋä tuŋä tuŋä thɔŋ mi la kui̱ pan gakɛ mi thilɛ ca bakɛ. Kä na tekɛ ko̱r ni wäärun. Ni wäärun kä kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ mi kulɛ kä kɛ ci män mɛ la thiaŋ na tekɛ ko̱r. Kä bä kɛ riam nhialä. According to my information ti jiäkä. Gua̱th ti kɔn jiɛc rɛm nhial thi̱n. Kuɛ rɛm nhial a jiɛc kɛ bi wä bo̱k bi luny jɔ bakɛ bɛ nyɔk moc kɛ dɛy ba bɛ nyɔk moc kɛ ja̱th ba rɛ nyɔk wä. Rɛm nhial tekɛ bo̱k tekɛ bo̱k kä tuŋɛ. Bat ɛ wee ca kulɛ käp kɛn tuŋɛ ɛn tɛ̈t. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ wee tuŋɛ ka käp kɛn. Ɛ jɛn ɛ ca bi mɛɛn ɛ yɛ. Kuɛ jiäk ɛ wee bä yɛ mɛr. Ɛ bä yɛ jiön ɛ nɛ tuŋɛ canɛ jɛ käp kɛ tuŋɛ ɛ ca kɔn juɔc thi̱n ɛ kɛ can ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. Jiäk ɛ bä yɛ mɛr kä kɛ dɔŋ run kɛn ɛ muɔl bi niööth tɔ̱ kiɛn ɔ bɛ raar. News liɛth nɛ kɛ kɛn diaal. Ɛ news kä ɣöö tuŋɛ ɛ ca käp ɛ kɛn tɛ̈t kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö tuŋɛ ŋot ɛ tëëdan ŋot ɛ ca bi lar yɛn täti. Yɛn ji̱ Pangak population di̱t ni jɛn. Cɛ wä kui̱ yiër mi dan kä tuŋɛ kɛ ɣöö ci ɣɔɔ cɛ te nyɔc. Liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Population gan kɛn amäni kɛ ŋuanɛ kɛ gan kɛn amäni ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci ɣöö tuŋɛ. So ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal ci na wä mi dan ci na wä ni thɔŋ mi wëë rɛc ni kui̱ ja̱a̱n mi kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱k. Kam Pariaŋ mi kɛnɛ Pangak. Kɛnɛ rɛy tɛ̈r kɛ Pan Gak ci na ɣöö thi̱n ni dan. So cä i̱ bi jiön nɛnɛ ɛn lär kɛ ɛ ja̱a̱ŋɛ. Kɛnɛ tɛ̈dɛ. Ɛ ca käp ɛ dhɔr. No, ca bi mɛn yɛn wärä diaal, ca bi mɛn kɛ jɛ. Kɛ rum bia wä jiɛ wä nɛnɛ thilɛ dhɔr mi a käp. Jiɛ kɛ wä nɛnɛ bi raan bi duɔr biɛ lat. Kä kɛ dɔŋ run kɛnɛ muɔlɛ bi thuɔɔdɛ wä jɔɔc ba jiɛ ji̱n la bi ciɛ gua̱a̱dɛ ciɛ kɔa ca yɛ nhɔŋ in dɛŋ. Bä jiön i̱ yɛn nɛnɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Bä jiön i̱ yɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Na kɛnɛ ko̱o̱r. As soon as possible mi wee tekɛ ti̱cɛ mi gɔaa mi wi̱i̱ bɛ raar run kɛ wee bɛ raar yɔɔn ɛ walɛ. Bä bɛ raar bɛ lat ɛ bɛ jiön nɛ ci ca bakɛ cɛ lät kä ca ruac kɔn ɛ gat rɛ. Mi ca bakɛ jiön lät ni walɛ ba ŋä luɔc mi ri thin bat. Mëë ruac kɔ panɛ jɛ kulɛ panɛ jɛ kɛ kulɛ pan kɛ kɔn. Ɛ kɛn nɛnɛ ca kɛ wa̱i̱ ni ca käp kɛn lap wä nɛy ti kɔn in cua lɛ. Nɛy ti kɔn in cua lɛ cua Russia ni da̱ŋ wäl ca käp kɛn. Kɛ tëkdiɛn kä ca ŋuan ca kɛ nä. Ɛn ko̱r mi ci Russia ni da̱ŋ wäl mi cɛ käp kä cɛ ŋuan nä. Derɛ ku ŋa̱c ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ. Ka kɔn juɔc thi̱n can juɔc na ko̱r ni ram mi nan in ci raan käp. Jɛ ram mi nan in, mi nan in ci, mi ci raan juɔc. Ko̱r ram mi käp ikä na dee mi ram mi ciɛ käp. So tɛkɛ ram mi ciɛ gɔ̱r wä nɛmɛ. Ca kɛ joc kɛn thiaŋ ɛmɛ. David Biɛl ya dɔ̱ŋ ti kɛ niööth ti gɔw. Jɛn ca kɛ joc kɛn dee, ca kɛ joc kɛn thiaŋ ɛmɛ dee in Bor. Ko David Biɛl ŋäc kɔn ambassador. Ambassador David Biɛl cɛ lar nɛnɛ ɛn thiaŋ ɛmɛ. Ca kɛ joc. Ca kɛ joc ɛ dee in Bor. Ɛ ruac ambassador ba ku bɛ yɔr kɛnɛ wala ambassador bɛ kulɛ kuën ŋä. Kɛ duɔ̱p ti gɔw ko ambassador tɛkɛ good information. Ambassador Biɛl Jäl tɛkɛ good information. Bɛ kuën ŋän walɛ. So ko ta ruac te pany ko ŋän te mi ruac kɛ yɛ mi nan ti ŋän niööth ti gɔw. Cɛr mi a gɔr ambassador ca kɛ juin tɛ̈t kɛnɛ jaŋɔ. Ɛn ca lɛr kɔn ambassador cia ku liŋ ram mi kui̱ ram kɛ dɔŋ kui̱ ni gɔr thuk jɛ lap. Ca gɔr ambassador wä mɔ nɛ ca nɛ kɛ juc. Lap wä nɛ tɔ, ca nɛ kɛ juc. Ca gɔr ambassador nɔ. So jɛn dee lar yɛ. Ɛn wä mi ca nɛ kɛ juc kä cɛ gɔaa. Cɛ rɔ mi ca gɔr ambassador mi ca nɛ kɛ juc cɛ gɔaa. Jɛn go̱rɛ ni liɛŋdɛ. Lakin ŋän thil ram mi gɔaa mi yɛn ji̱ mi ruac ŋän jɛn ambassador cɛ dɔŋ kä rɔ ŋä yɔrɔ kä nɛ wän ambassador kä yɛn ŋä yɔrɔ kä dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ mi nan. Kɛ wä puɔ̱ny ni luaŋ jɛ kä tɔt dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ. A jɛn dee lar ɛ puɔ̱ny ni gɔl pay pär in thia̱a̱n ɛmɛ kɛ cɛ wä ni guäth kunyä pan cɛ wä guäth kunyä, nya pa jɔk ko̱ŋ. So cɛ ben jɔk puɔ̱ny ni cu jɛ kä wa guäth mi gɛrɛ kɛ 3 hour thin. So a jɛn ni dan cieŋ jakä ɣöö dɔ̱ŋ ka tekɛ lany ɛlɔ̱ŋ mi nan. So jɛn ni bap lar yɛ, bap lar yɛ ɣöö ko̱r jathin. Ɛ jɛn kuɛ lar yɛ mi ti kä Egypt. Ca bi jiön ni ji̱ päl gaat. Ca bi jiön päl gaat kɛ päl nyin ku. Lakin dhɔl kɔn te cäŋ bakɔ lar kɛ kɛ kɛɛl. Kɔn te nɛy, ci nɛy cop kui̱ ɣɔaa ti. Ba rɔ go̱r kɛ na dial bi na rɔ go̱r kɛ payɛ mɛ mi wee kään ɣöö thilɛ mɛ jɔc. Kä duŋ gua̱ndit. Lan rɔ thuɔɔ bi na rɔ go̱r. Banɛ go̱r nɛnɛ, banɛ wä thun nɛnɛ. Cɛrɛ kɛ mëë ca lat ji̱ juuc mëë dan mɛ lat yɛ pɛl juuc cɛ. Ji̱ juuc mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn mëë dan ni wä nɛnɛ kɛn ɛ cikɛ te ko̱r kɛ jɛ lap ni diaal. Lap jɛ lap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca ŋa̱c tekɛ ko̱r kɛ jɛ lap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny, cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny. Ko̱r ɛn cɛ go̱r kɛ rual. Cɛ go̱r kɛ thuɔl kä ɣöö ŋän bi jiɛn ŋän ŋä. No, cɛ go̱r kɛ emotion. Nɛnɛ go̱r ɛ thuɔl mɛ gɔaa mɛ banɛ jɛ lɛl ɛ mäth garɛ yɛ kɔn tiakɛ dɔk mɛ ni kä Europe, dial a rɔɔkɛ kɛ dɔk mɛ ni kun. Banɛ duŋ ti kɛ ni banɛ rialikä, bi na rɔ di rialikä. Yɛn ɛ di kɔn tiakɛ America mɛ wu, bia du rialikä. Kɔ yɛn tiakɛ America mɛ. Bia du rialikä, ni di kɔn tekɛ dɔk mɛ ni kä America mɛ ti ci raan dɔk mɛ ni kɛ jiɛt raan kɛ citizen dɛ, ba dhɔr rialikä. Ni di kɔn tekɛ Canada, ba rɔ rialikä. A cäŋ ti dee America mɛ, mi gui̱ rɔ di na luäŋ kɛ luäŋ, di yi dhin kan dee America mɛ, di kɛ jiɔŋ ŋän tɛ gua wathin. Di na wä luäk. A cäŋ ti dee Australia, di go̱r wä bikɛ jiɔ gar ey, ŋän tɛ kɛ mi wä la dhɔra. Yɛn ŋuan liɛŋ a jɛ gua, ram kui̱ thuk nuɔrä kuën jɛ jɛ. Ram kui̱ thuk nuɔrä, kä yɛn mani kɔn gaatkun kuɛ kɛ thuk kuën jɛ kɛ gaatkun lar jɛ kɛ woo, dhɔr cɛ luäk go̱r. Dhɔr cɛ yɛ go̱r yɛn ŋuanä. Mi ti dee America mɛ, ti dee Australia, ti dee Nicaragua, ti thinɔ. Dhɔr cɛ luäk go̱r. Liɛŋ ŋä gɔaa dhɔr cɛ luäk go̱r. Kɛ wä ɛn dhɔalɛ mɛ. Ɛn dhɔalɛ mɛ, mɛ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ko ja̱ŋ ni pä la thol kɛ rɔ cuɔr but in ja̱ŋ la ɛ kɛ ja̱ŋ kɔn in nyieny kɛ kɔn ɛ kɛ ja̱ŋ ti kɔn in nyieny ti kɔn la wa no̱o̱ŋ kɛɛl kɛ Uganda ni kɛ ti gɔ̱a̱r kɛ Mɛrkɛ mɛ ti gɔ̱a̱r kɛ Israel jɛ ni kɛ luc ni kɛ jɔw. Kɛ ti gɔ̱a̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ mäni yɛn ji̱ Australia mäni yɛn ji̱ Canada liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nɛy ti kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r luc ni kɛn jɔw rɛy kua kɔl ɛ cieŋ ɛ jiäk ti la wa na wä jur kɛn ba na wä no̱o̱ŋ ŋa̱ckɛ thuk diaal. Ɛ nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɔn ci nyieny ni ci nyieny ni ɣa̱lä ja̱a̱n kɛ kɔn nyieny ni kɛn muthakafin ja̱a̱n pa̱ny kɛ kɔn cikɛ bi jiɛn ni kɛ Western world cikɛ luɔ̱c ni cäŋ. Ni kɛ wä ba nuɔ̱ɔ̱rä wä joc. Ɛ yɛn mi wi̱c nyuurä kɔn kä Nairobi, nyuurä ji̱n kä Kenya, nyuurä ji̱n kä Kampala, nyuurä ji̱n kä Addis, nyuurä ji̱n kä Sudan, nyuurä ji̱n kä, ɛŋa bi kulɛ wä ka̱m raar i̱ cieŋ? Ɛŋa bi cieŋ wä ka̱m raar? Ram mi kɔ juɔ̱ny ja̱a̱ŋ bɛ la ŋa? Kä canɛ jiɛn mi dan kɛ wä luc nan jɔw dee do̱r kulɛ bä la̱t. Ram mi ja̱ŋ juɔ̱ny yɔ̱ŋ ŋa? Yɛn dhɔl kɔn tiakä Europe bä nyɔnɛ kɛ luëë ram thi dɔk mɛnä ɛ loc ki jiɛth. Mi ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ cu yɛ go̱r wä bi rɔ wany. Cɛ bi mɛr jiök wany rɔɔdu ko dɔk mɛnä ku kiri kɛ jiɛ. Jɔl dɔk mɛnä ku kɛ jiɛ ko ci yiër ŋu kɛ taap. Ci yuk ku diaal thuk ko bi yiër ŋu cɛ dee mɛr jiök ji̱n jiɛ rɔɔdu. Ɛ ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ wanɛ no. Ram mi ci dɔk mɛnä kɛ jiɛ rɛl rɔɔkä. Liɛŋ jiɛ yɛn dhɔl Europe. Video mɛ bɛ wä kɛ yɛ bia wä liŋ yɛn dhɔl te kä Europe wiaa nyuɔr a thi̱n. Bia ter kun bia kɛ la duanɛ. Bia nɛɛr wä ti kɔn te dɔk mɛnɛ bia kɛ nyɔk go̱r ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ. Ŋa mi te dɔk mɛnɛ dhɔr mɛnɛ bia tu tëë gɔaa. Dhɔr mɛnɛ ŋa mi te dɔk mɛnɛ thi̱n. Bi ram mi wee ŋä nɛn. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ, ta kɛ dɔk mɛnɛ. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ, ta kɛ dɔk mɛnɛ ɣɔɔ. Kä duŋ wä kɛ duŋ ko̱r ni bia ter kun dol. Bia kɛ ko̱r nɛ diɔk nɛ ŋuan. Bia ko̱r bi wä. The same thing nɔ kä America mɛ. Banɛ go̱r kɛ dhɔl ikɔn ti go̱r kɛ wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä kɛ ŋuar mi go̱o̱r wä kɛ wur mi go̱o̱r wä. Ban ti kɛ ni banɛ kɛ dol. Ba kɛ ko̱r. Ban bi tiri kɔn ko̱r na ca bi lo̱n na piny. Banɛ go̱o̱r ni ko̱r na wä nɛ. Banɛ go̱o̱r ni ba na ko̱r ni gua̱th ni wä ni mɛ kɛ Western world bi kulɛ wä piny. Lia̱a̱ kɛl. Cäŋ li̱w kä America mɛ. Ɛ kɛl kɛl li̱w. Cɛ ri mi ci ni gat rɔ kuny thiaŋ. Gat ci yiet jiɛn mi ci ni wä kuny thiaŋ. Kuny ni ni raan. Di li̱w kä America mɛ. Di li̱w kä Australia. Di li̱w kä Canada. Di li̱w wä ni gua̱a̱. Lia̱a̱ kɛl lia̱a̱ cikɛ rɛw. Cu rɔɔdu muc ti nyin ŋuan bi rɔɔdu ga̱a̱c bi wee yey ɛn ɛ nɛ guiy rɔɔdu ti rɛy tekä ci te ro̱o̱ nhial. Ci te ro̱o̱ nhial mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä Australia ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä Europe ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱ nhial. Ŋot ti nɛ piny mi liaadu ben ba yɛ kuny ni piny ni te kuɔny kɛ tɔ. Ca yɛ bi kuny ro̱o̱ nhial ca wä mi ti kä America mɛ. Tɛ gua̱ ba yɛ kuny thi ba yɛ ca ni mun. Kä ɣöö bi wä li̱w kɛ kui̱, kɛ kui̱ dhɔaarun. Thilɛ mi len jɛ cäŋ ca yɛ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Ɛ ɣöö bi wä li̱w kui̱ dhɔaarun cäŋ ca yɛ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Cɛ ŋuɔ ruɔ̱n walɛ mɛ cɛ jiö banɛ wä tɔ̱r kä kɛɛl in ja̱a̱ŋ ruɔ̱n walɛ mɛ. Mɛ cɛ ŋuɔ ŋän dɛŋ mɛ cɛ la̱r yɛ mɛ. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ ba nɛn ŋäk kɛn kä ma taar cɛ jiɛɛn dɔ̱ŋ ca bi, bia nɛn ŋäk bä cäŋ bä jiö gaarɛ cɛ luith ɔ. Ni tha̱a̱ŋkun bi ga̱a̱c. Cäŋ bä mam bä jiö ŋän cɛ rɔ luith ɔ cɛ thuɔɔk cɛ nyin kä ti kɔn cɛ ko̱t kä jiɛ ŋän bä jiɛɛn. Bia ga̱a̱c yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ku cɔl a guɛy ma ruac yɛ mɛ dɔŋ ɛ dɛŋ kä dee jiɛn ɛ kä dɛŋ cäŋ ɛ bä jiɛn ɔ bia rin ɔ cä jiɛn ɔ bɛ ŋu bä jiɛn. Ram ɛ ŋal jiɛn ɔ ku ram puɔl cokɛ la ŋa rɔɔdu yuth. Na dial ci na dial a jiɛc kɛɛl. Te ram puɔl cokɛ bi rɔ yuth. Ca la nɛy di nyin ŋuan, yes, enemy ca defeat. But ŋän ŋuɔ̱tdä ka information kakɛ ni ji̱ ŋän cɛ bi mɛr. Kɛ ɣöö ŋän mi känä bɛ nhiamdä kä my table ka ruac kɛ ram mi gɔaa ci mi ci biɛl biɛl a ruac kɛ ni jɛ ram mi gɔaa biɛl tɛkɛ accurate information. Ca kɛ juɔc puc kɛ ɣöö mi a la rɛ biɛl jäl. Ca kɛ juɔc puc. Mi ci biɛl mi ruac thi̱n mi cɛ lar ji̱. Biɛl cärkɛ mi cɛ gɔr cɛ lar. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nan ca kɛ juɔc. Bä jiöni yɛ ŋa̱th ruac a lar ɛ biɛl jäl ɛ ɣöö canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. Ɛ jɛn ruac nan bä yɛ jiök ŋa̱thɛ. Ŋa̱thɛ ruac biɛl jäl kɛ ɣöö biɛl jäl cɛ lar canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. Ɛ jɛn dee lar ɛ ban ŋän mi nan thil ram mi ciɛ lar ŋä. Lakin mi ca bɛ gɔr ɛ biɛl jäl ɣän ɛmɛ biɛl jäl ɛ wur mi gua̱n thuɔɔn mi bia ŋäc yɛn wär diaal ɛ wur mi gua̱n thuɔɔn. Mi ca gɔr ɛ ambassador biɛl jäl kä general biɛl jäl mi cɛ gɔr mi nan ɛ nɛ nɛ ti canɛ kɛ defeat ca kɛ juɔc ɛ White Army kɛnɛ IO canɛ kɛ juɔc ɛ puc. Kɛ kueŋ kueŋ lɔɔcdun ɛ walɛ mɛ ɣöö canɛ kɛ juɔc. Ɛn te di mɛ cäri ŋäc canɛ kɛ juɔc. Cieŋ ti kɛ dääk mi nan cieŋ in takɛ ŋuɔ̱t ɛ ka information ni jiä. Lakin ŋäthɛ canɛ kɛ juɔc mi a lar ɛ biɛl jäl. Ba ruac ni walɛ kɔn ɛ biɛl. Mi wa thuɔ̱k ruac ni walɛ bi biɛl ɛ nyɔk kuën ŋä. Mi tek mi bä bi nyɔk lär yɛ bä nyɔk lär yɛ. Kä mi ca mi canɛ ko̱r ro̱ŋ kɛn ɛ ca lar canɛ kɛ juɔc cɛ. Banɛ niöth rɛ ti gɔw lɛ jiɛ run ɛ gɔaa. Ɛ jɛn in ba la̱r yɛ. Nɛnɛ go̱rɛ kɔn. Nɛnɛ cɛ go̱n ruac. Cɛ go̱n ta̱a̱rɛ duelä. Cɛ go̱n ɣöö bi jiɛn ɛ wi̱cdɛ muɔɔrä kueth. Cɛ go̱n ɣöö bi ŋä kueth. Cɛ go̱n ɣöö bä kueth ni ji̱. Cɛ go̱r kɛ bi kueth ni kɔn. Go̱o̱rä ba ral la thuɔ̱k kɔn ji̱ wä nɛnɛ wä pal nɛ nyin kɔn. Pal nɛ differences na kɔn. Wanɛ kä wä nɛnɛ ci tuɔɔk mi dhɔal kɛ kɔn ja̱a̱ŋ dhɔal ɛmɛ. Banɛ nyɛ wi̱i̱ kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Kuɛl dee jiɛn ɛ kɛn dee ɣɔk cieŋ kueth diaal wä naŋ. Ɛ cieŋ kueth gui̱i̱n ɛ kɛn. Ɣɔk cieŋ kueth diaal dee kä wä naŋ. Cakɛ naŋ nɛ gɛl a ciɛl kɛn ti ci tha̱a̱ŋ in com na Makal. Kɛ ɣɔk mi cɛ ruac ɛ walɛ kɛ naath. Ca ŋä jiö nɛy ti kɔn nɛy ti a thi̱n ti gɔw ti ŋa̱a̱th ɛ ti cay bi jiö gua̱thkiɛn. Ca ɣɔk cikɛ com nɛ kä Makal. Ɣɔk ɛn ruac nɛmɛ ci tha̱a̱ŋ in com nɛ dilalä nɛ kä Makal wa kɔakɛn. Ko̱n in lat ni wänɛ mɛ nɛ tɔ guön ni kuakiɛn banɛ kulɛ kɔn ni ŋɔa ca bä naŋ ni kuak kɔn ni kɛn ko̱ yɛn cia thuɔ̱c cia iliŋ. La tɔ̱ ɛ duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ kä yiëë raan. Pɛl lun tëë yiëë ba kulɛ bam ni yiëë raan. Jɛ la jiäk kä yiëë nɔ. Ɣɔk ci tha̱a̱ŋ yɛn cop na Makal. Cäŋ banɛ ɣɔn naŋ ba naŋ ni ɣɔk ti nyin ti la ɣɔk ti ŋuan. Kä ca kɛ naŋ ni pan. Dhɔl cieŋ kueth kuɛ diɛn kueykɛ. Yɛ lɔw ti kɔn ti a kui̱ mi ti kɔn ni ŋäc yɛn ɛ maar yɛn kɛ cieŋ kueth. Please nɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa nɛn ɛ go̱o̱r la̱t. Cu duun Makuay ca yɛ bi jiök Makuay. Bä la̱t ni yɛ yiëë ti ŋut bia kiit kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ kiit kɔn ɛ bi lɔ ja̱a̱n tɛɛl. Bia ŋä moc kɛ thɔm yɛn diaal kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ thɔm banɛ jɛ la̱t kɔn diaal kɛ gua̱a̱th mi a ben muɔ̱ny kɛ thɔm min te di mɛ. Kä run kɛnɛ muɔlä bi kiit ni kɔn. Mi wä Makuac wä jɔɔy kɛnɛ ŋuanɛ mi wi̱i̱ tha̱a̱ŋ na wä jɔɔy gua̱a̱th bikɛ jɔɔy thi̱n ɔ. Run bi ki̱i̱n ni kɔn bi wi̱i̱ ɛn kɛn kumɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛn tɛ̈ duth tɔ̱ run kɛn muɔ̱r ba duth pälɛ kɛn. Kɔn tɛ̈ ca wä duth kä Makal a wä pua̱r ni buɔl kä Makal cakɔ nuɔ̱ɔ̱r juuc kä cakɔ ŋu käp kä cakɔ ca gua̱th diaal käp. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Ɛn tɛ̈ diaal duth ni kɛn kä Makal ya buɔl di ka̱m raak kä Makal. Tä di mɛ rɛy Makal duth ni kɛn, duth ni kɛn, duth ni kɛn. Ɛ ca na, ɛ ca dhɔr käp kɛn kä ca nuɔ̱ɔ̱r juɔc kɛn. Duth ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl. Lakin ɛ run kɛn ɛ muɔl nɛ rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Ɛ run kɛn ɛ muɔl rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Jɛn dee la̱r yɛn ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Liɛŋ ŋä gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm yɛn diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 yɛn diaal muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ram mɔ gua̱n tɛ̈r palɛ nɛ ti kɔn cia la ji̱ tɛ̈r muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ɛn kan ciɛ dee print out ɛn thɔm. Lakin diɛ bɛ print out ɛ run kɛ run bɛ lɔŋ na dhɔra. Bɛ print out mua guawä jiɛ. Bɛ nyuɔth yɛn thɔm puɔ̱ny nɛ mi la jiɔ yɛ thɔm ni ciaŋ. Gua nan in ca gɔr thin mänä thɔm nä kun ti cia kam ŋä kɛn diaal ti lat ti kam ŋä ti. Gua diɛn thin bäkɛ print out bäkɛ nyuɔth bɛ jiɔ thɔm nä kun kɛ tin. Kä warɛga bɛ jiɔ kɛ tin kɛ ti mɛnɛ nyuɔth kɛ ma adɛ thɔm ti cia ŋun. Bä 3000, ma 1000, ma di, ma 4000 thɔm, ma 10,000 thɔm nyuɔth kɛ bɛ jiɔ ca imuc 10,000 thɔm mana. Kiɛt nɛ la kit kɛ na nyuɔth ji̱ wä nɛy dan ti kit. Nyuth ji̱ wä nɛy dan ti ca ya thɔm kueŋ piny. Nyuth nɛy dan ti ŋɛɛny. Nyuth ji̱ nɛy dan ti ca ji̱ report ɛ kɛn nyuth kɛ ji̱ kɛn diaal. Ba nyuɔth yɛ run bä kɛ dig out run kɔ dun ɛ cɛ jakä professional. Run ba kam raar bä kɛ nyuɔth yɛ bia kɛ nɛn. Ɛn wä la jiɔ yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm ni ciaŋ ji̱ di̱t ɛn thɔm ji̱ di̱t ɛn thɔm mɛ. Tɛkɛ mi nyuɔth ni jɛ män ɛ guɔ̱ɔ̱m mɛ cɛ lɛ ni mɛ kɛn diaal nyuɔth ɛ kɛ. Ti a kam ji̱ naath kä support a support ji̱ naath. Ɛ cɛ ni ku show la jakɔ bi show gɔaa. Yan nyuth kä ji̱ män a dɛn nɛn ti kɔn a imuc kɛ thɔm cɛ lɔar. Ka kueŋ thi̱n in bulu nan lɔrɛ ɛ jɛn bulu mi kuɛl tuanyɔ ka kueŋ thi̱n lɔrɛ ɛ ji̱ Facebook kueŋ ɛ jɛ thi̱n kɛ cap kä ba ŋa̱c in wä nɛ kua i̱ support kɛ ca i̱ support. Ba kuɛn kɛ kɛn one by one ɛ kuɛn kɛ kɛn nɔmbɔarä. Ŋäc yet ɛ pa̱ny ciakä thöp kɛn diaal dɔ̱ŋ ci ŋuan lɔŋ bɛ̈ɛ̈kɛ nɛ run kɛn nɔmbɔarä run. Run bä print out biakä nɛn kɛ nɔmbɔarä run. Ko cä gua̱diɛn wä jiɛ cä kɛ jɔl ɛ guey. Dee la̱rä jɛ yiëë wun ɛ nɛn ta̱a̱di mɛ rial ni rɔ̱dan ni kɛ dhɔalä mɛ te jaŋɛ. Within this 2 weeks to 3 weeks mi wee kään ɛ wä gua̱ndit. Gat mɛ ca̱a̱r cɛ bä raar cɛ ruac kɛ kɔn. Ɛ ben lar yɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ ɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jɛn walɛ mɛ jɛn pek gan mi wee kään wun ɛn ɛn gua̱ndit cɛ ruac kɛ nɛy kɛ kɔr pay mɛ cɛ threat. Lar kɔn ni yɛ lär kɛ ɣöö ko̱r mɛ karɛ kɔn ɛn bia ɛn ɛn. South Sudan karɛ ko̱r kɔn ɛn thi̱n Nuɔ̱ɔ̱r karɛ kɔn ɛn matdɛ rɔ kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱r bia liŋ cɛ rɔ mar kɛɛl bi wi̱cu lɛ̈ɛ̈n thi̱n. Cäŋ nɛ Nuɔ̱ɔ̱r te dualɛ ni cia nɛn ci gurin cɔal ɛ garɛ mɛ cɛ warɛga gɔɔr mi kualɛ ɛ Galuk Wärun mi lar kɛ ɛ Galuk Wärun. Warɛga nan in ca gɔ̱r. Mi ca gɔ̱r ɛ wur in cɔal ɛ Lur Wec Kɔŋ. Ka luɔcdɛ ni ca luɔc Galuk Wärun. Bia ŋa̱c lɔw puɔ̱nykiɛn. Gɔ̱r ɛ jɛ warɛga koc ca leth jɛ ni wä lɔw. Kɛn la̱r kɛ mobilization ni. Ca leth jɛ ca nɛn ɛ kɛn. Nɛn ɛ gɔ̱r ni warɛga Lur Wec Kɔŋ, Lur Wec yɛ. Ɛ wä ca nɛn ɛ kɛn leth dɛ kɛn ni ti kɔn tekä Jubɛ, lɔw ti kɔn tekä Jubɛ. Ca ŋa̱c kɛ lɔw cieŋ, cikɛ tekɛ kɛɛl. Ca ɣa̱c kɛ lɔw ti kɔn te cäŋ. Cikɛ tëëkä kɛɛl kuɔ ci ruac kɛ thultanä lɔkä. Ci ruac ni ŋän baŋ kɛ yɛ ruacɛ kɛ naath piny dee in te piny. Ca kɛ tem laatkiɛn in lɔw ti kɔn te kä Jubɛ. Ca ji̱ pa̱n gat kɔn te kä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca gaa jiöt kɔn te kä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Ca gaa jaat kɔn te kä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Jiɛn kua luŋ cuk lɛ nɛn. Ca kɛn ji̱ Bintiɛw kɔn te kä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn ji̱ Bintiɛw. Ca Ndɔk kɛ Leek kɛ Nyuɔ̱ŋ. Ɛmɛnɛ ɣaa ti kɔn te kä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca kɛ tem laatkiɛn. Ɛmɛ nɛ kɔn pa̱ny jiaar ca nɛ kɔn pa̱ny jiaar te kä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Mɛ ruacɛ kɛ yɛ, mɛ ruacɛ kɛ yɛ kɔn Nuäär. Ɛn te ri pa̱ny ruacɛ kɛ thok kɛl. Ɛn te ruacɛ kɛ yɛ mɛ na kɛn läätdä kɛ mobilization mɛ di̱i̱t mɛ bia ɛ bia nɛn. Derɛ kun nɛn kɛ Makuac. Makuac mi dan yɛ kɛn ca no̱ŋ yio̱w ca Makuac ca kɔ Makuac cɛ ku thuɔ̱c yɛ biɛt Makuac ti yio̱w di yɛ jɛ. Yio̱w Makuac tëë kɔn dee ka̱m Makuac liɛŋɛ jɛ yɛn wärä diaal yio̱w tëë kɔn dee ka̱m Makuac. Ca kɛ ka̱m wur mi cɔal lɛ William Garɛmɛ, William Garjiath Dɛŋ. Garjiath Dɛŋ, sorry. William Garjiath Dɛŋ la te kɔn kɛɛl mëë dan mi a te dɔɔr. Yio̱w ca ka̱m kɛ derɛ kɛ no̱ŋ Makuac. Cɛ wä tɛɛr la maar kɛ rɛy Jubɛ. Ca bɛ käp ni tëë kɔn ɛ ka̱m jɛ yio̱w. Garjiath dɔrɔ jɛ ni luaak kä thi̱n ji̱n ruac ni mɛ. Jɛn luaak Garjiath. Ca yɛn ko yio̱w te yɛ kɛ cam kä cop kä Makuac. Yio̱w te kɔn ni naŋ ni nyɔk laŋ ni kä kɛ cop kä Makuac. A jɛn ɔ nɛy ti kɔ la ŋa̱c ni ca Makuac kɔ Makuac ka kɔ. Ɛn tɛn pa̱ny Makuac ɛn tɛn ruac ni mi cia bulɛ nɛn kä cia nɛn kä video ni yɛn diaal Makuac ɛ ɣöö jɛn ɛ kä mobilization. Ti̱ti̱ mi yikɛ jɔc mi cia duɔl lam, mi cia duɔl lam cia nyuɔth. Cia wur in cual cia dɔktor cia nyuɔth. Kä cia wur in cual lɛ Gatwec cia nyuɔth. Gatwec Lam Puɔc cia nyuɔth. Cia wur in cual a Puɔt Kaŋ cia nyuɔth. Cia wur a Gat Macar ti kɔn in den kɛn cia kɛ nyuɔth. Wun tanɛ kɛ la̱t. Mɛ cia la̱r yɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Tanɛ kɛ la̱t ma nɛn ki̱i̱run. You guys will pay. Bia taban mi di yuɔr piny. Cɛ pee ŋuɔnɔ. Ɛ wä la̱r ni yɛ lär kä wä nɛnɛ. La̱r a mobilization kɔn Nuɔrä. Ruac ni kam ni kɔn. Pal ni rɔkä. Pal ni tëë kɔn ni ci wä. Tanɛ kɛ riɛk mi te nhiamdan. Ja̱ŋ ja̱ nhiamdan kɛn tɛr. Pal ni kɛn diaal a tɔ. Pal ni nyin kɔn. Tëë kɔn kä social media ti. Ti ga kɔn cien. Ti ga kɔn duel ti kueŋ ni kɛ thɔŋ mi. Ɛn nɛnɛ walɛ mɛ. Banɛ jɛ thuu banɛ kula relax. Kärɛ nɛ go̱r kɔn diaal cär min cɛ jiök kɛ duŋ ji̱ juuc, juuc cukɛ jiɛn kä Australia, cukɛ jiɛn kä Europe, cukɛ jiɛn nikä, cukɛ wä mɛ ŋuɛnɛ kiɛn. Kuɔ kuën ŋuɛnɛ duel yɛn män kuën jɛ gaarɛ duel. Kuën jɛ kɛ wun nɛ dhɔr cɛ jiɛ. Guan an kual guic cɛ piɛw cɛ run cɛ jiɛ. Tɛ dhɔl yak ruac thiaŋ kɛ guandiɛn dhɔl igɔw. Cɛ guan cɛ cuɛ lar guandiɛn mänä kɛ dhɔl. Gua bikɛ kä. Ca ruac kɔn kä ya jiön ŋä kɛn nɛ. Uncle, we will follow you. Kuɛ kɛ thuk daw thuk nuɔ̱ɔ̱diɛn. But ca ŋä uncle, we will follow you. Whenever you need us, just let us know. Liɛŋɛ jɛ ruac mɔ gɔaa. Dhɔl, dhɔl, dhɔl ti ŋuanɛ. Kɛ guandiɛn kɛɛl ca ŋä jiö whenever you ready. Guandiɛn ŋä thuk nuɔ̱ɔ̱r, guandiɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. But ca ŋä jiö kɛ dhɔl, uncle, when you ready, let us know. We can sacrifice for this our nation. Nuer. Lar a dhɔl ti dieth kɛ kɛ America mɛ, dieth kɛ kɛ America mɛ. Ku yakä cum kuan yakä jiön nɛ jɛn Uncle Dɛŋ la ruac ni ciaŋ kä social media kɛ duŋ nuɔrä kɛ duŋ dhɔarun. Cakɛ cum ni guandiɛn. Mal ma diet, mama diet, mama mual dial. Mal ma diet lɔŋ mama. Mal ma diet lɔŋ. Cakɛ cum guandiɛn. Guandiɛn ɛ wun wärä pany. Bä ciöl lar cäŋ kɛl cäŋ canɛ ja̱ŋ defeat bä ciöl guan bɛ bɛ lar yɛ. Wur mɔ wun wärä pany. Cäŋ la tɛn ɛ wun mi la dhɔl jɛ, wur mɔ la guiy jɛ. Ɛ wur mɔ ci jɛ nɛ wun wärä. Kä pastor cɛ gat ŋi̱i̱c kɛ wun nɛ tɛ ran. Kɛ ɣöö Kuoth kär ji̱ jiön nɛ päl gua̱n tiaar Kuoth kär nɛ Muthɛ mëë danɛ cikɛ gaak ɛ Muthɛ kɛ Egypt nä. Cuɔ thil mi yal ɛ pastor cuɔ̱ŋ dial gaak kɛ ɛ Egypt nä kɛn ji̱ juuc diaal. Cä lot ni ɣöö ca weŋ walɛ mɛ män mɛ te ko̱r kɛ kä Gaza mɛ, mi nyieeny kɛ kɛ Palestine mɛ, Israel diaalɛ män ɛ pastor ɛ kiɛn. Thilɛ pastor mi te raar bä kuɔn ni ɣöö ɛn ɛ ŋa̱r a luaak Kuɔth ɛ ŋän ɛ ko̱r ɛ ŋuɔ ca bi te thi̱n ba i̱ bɛ ŋur. Ca pastor dan kulɛ ŋuɔ̱t kɛ Jubɛ. Pastor ɛ kɔn ya ŋuɔ̱t kɛ Jubɛ te nuɔ̱ɔ̱rä. Wun nuɔ̱ɔ̱rä pastor ya ŋuɔ̱t kɛ Jubɛ. Nɛnɛ ca nöŋ pastor. Nɛnɛ ca nöŋ ɣöö ŋän ɛ ŋän diket, ŋän ɛ ŋän diket, ŋän ta̱t ɛ pany ɛ ruac ɛmɔ ko̱r cɛ gɔaa nöö thilɛ diket, diket ni cuɔm ɛ gaat. Jiök kɛ dhɔr ba naŋ nɛn ta̱t ɛ pany ɛ ja̱a̱ŋ ni nhiamdun. Yɛn diket ni liɛŋ ɛ jɛ gɔaa kä mäni yɛn pastor. Nɛnɛ cɛ la̱r go̱r kä kɔn diaal. Mobilization cɛ bi la dɛŋ kä raar mobilization mäni yɛn duel ɛ kun. Yɛn man di̱th nä a ran lär jɛ gat dee wä dhɔr cɛ jiɛɛk. Dhɔr cɛ jiɛɛk ca na dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Lar jɛ gatkun. Nɛ̈ɛ̈nɛ kɛ ca bi ruac kɛ ɣöö Tɛkɛ kuën ti nɛɛni bat kɛ kuën ja̱a̱ni cuɔr la wiaa thi̱n. Ca bi yieth ni kɛ ni tɔ bat kɛ kuën ja̱a̱ni ja̱ŋ mi kuɛn ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ mi te rɛy nuɔɔrä mi ci wä kuɛn kɛ ja̱ŋ mi ci te rɛy nuɔɔrä cɛ lun ni wä ni nɛy nuɔɔr diaal a kɛ ja̱a̱ŋ. So cuɔnɛ wä thi̱n tɔtɔ. Wanɛ kɛ ɣöö gaat kuanɛ kɛ mobilize kɛ ɣöö kamdan kɛ ja̱ŋ. Thilɛ malec. Cu nɛy ti kɔn te lɔc yɛn kɛ niet ti kɔn ŋun maar kɛ ja̱a̱ŋ päl nɛ kɛ. Ko̱ ciɛ kɔn diaal ti kɔn in ko̱r ɛmɛ ɛ banɛ jɛ nhɔ. 90% kä kɔn ba nhɔk kɛn wun nɛ dhɔr a jɛ kam kɛ ba dhɔr kam raar. 10% bi ŋuɔl thör kɛ na jɔw kɛn kɛn na maar kɛ ja̱a̱ŋ. 10% kä kɔn ba kɔn thör jɔw kɛn. Ci bi ŋuan kɛn kɔn 10% thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr a käm ni kɛ. 10% cuɔr a käm ni kɛ wun nɛ thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr a käm ni kɛ. Wanɛ kä 90% lar kɛ jɛ kɛn nɛ ko̱r ɛmɛ kam na kɛ ja̱a̱ŋ banɛ jɛ thuɔ. Bi dhɔal bɛ ŋal thuɔ. Dhɔal cɛ bi thok kuan kɛ nyiek kɔn. Dhɔal cɛ bi thok kam ni kɛ nyiek kɔn. Cɛ kam ni kɛ kɛ män kɔn diaal ɛn ja̱a̱ŋ män män kɔn ca kɔn ca dhɔk ran bi päl ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cɛ kam ni kɛ kɛ män män kɔn päl ni wä thok ni nyiek kɔn. Cɛ kam ni kɛ kɛ män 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 kɔn ca dhɔk ran bi päl. Cɛ kam ni kɛ män män kɔn ɛn dhɔa ɛn ja̱a̱ŋ. Thok ni kɛ män kɔn diaal jɔn kɛ ja̱a̱ŋ naŋ män kɔn kuɛ kɔ päl ca kɔn bi päl ɛ kɛn. Pal ni thop ni nyiek kɔn. Ɛmɛnɛ cäŋ thop ni kɛ ɛmɛn kɔn pal nyiek kɔn. Ca dhɔlan ca bi pal ja̱a̱ŋ. So lan ni jɛ wun nɛnɛ. Kɔn ni kɔn ŋa̱c ni jɛ ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan mɛn yɛn män. Ti ŋäc yɛn ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan. Duŋ ɛn ja̱ŋ in ci kuɛn ciendɛ. Du la ŋäc yɛ wä tɔkɔ kɛ gua̱thu. Ka Riek Machar ka dee nɔŋ kuɛn cien tuaydɛ gaar kä thi̱ji̱n. Ɣöö nyaadɛ derɛ jiɛn dee wän dhɔr guan derɛ jiɛn dee wän a guan. Dee a guan wä guil kä cɛ mɛr wä. Dee jiɛn wän cɔwdɛ mi mɔ jaŋ. Dee wä dee guan wä guil kä wän kumɛ diɛn in jaŋ ɛ kumɛ diɛn. Dee wä cɛ nyal dee wä nɛ kä gual dee gual in dee wä jiök gual in dee ko̱ŋ kuël rɛ jɛn thäl pä. Dee gual in dee wä jiök wa gua̱a̱th wä guil. Cɛ mɛ tuɔɔk kä mɛ wun wä dee wä. Mɛ wun wärä duŋ canɛ yɛn nɛ wur mi kuɛn kä kɔn. Mɛ jɛn canɛ yɛn mi ci wur mi anɛ nyaadɛ kuɛn. Denɛ jɛ luny denɛ jɛ lar gaat nɛ kuan thu. Dee wä guil kä kɔn wut hanɛ lɔc. Kä kuɛ la guil kɛn ja̱a̱ŋ cäŋ ciɛ kam nyaadu ŋut ɛ näk ji̱. Ja̱ŋ cäŋ ciɛ kam nyaadu ɛ ciɛ kam nyaal ɛ ji̱n cɔ nyaal kɛ ji̱n kɛ guuth ŋut näk ji̱. Ko ja̱ŋ thilɛ maar mɛ la lär jɛ yɛmɛ ŋäc yɛn ni wun nɛ da̱ŋ ni mar kun kɛ ja̱ŋ cɛ däk ni mar kun jɛ ja̱ŋ thilɛ maar. Ja̱ŋ thilɛ yɛ nyaadu kuɛn. Ja̱ŋ thilɛ ɣöö ɛn nɛ ci nyaadɛ kuɛn thil jɛ kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ la wee ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ ɛn wa ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ gɔaa mɛ yɛn ŋu ŋot ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ dee kit ji̱n te rɛny dee nä yɔ. Ja̱ŋ thilɛ maar. Jɛ kuën i̱ yiëë gɔaa. Ɛ lɛl kä mal ɛ yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl ŋä wa go̱o̱r kɛ malumat ba wä ruac kɔn ɛ biɛl kɛnɛ tha̱a̱ŋ ganä bä kɛ lɛ wä thiec bä malumat ti gɔɔ bä kɛ lɛ wä jiɛ. Wä te malumat ti wa jiɛ bä lɛ bä raar i̱ yɔɔk kä mä thilɛ malumat bä bä raar run bi mal Kuɔth bɛ tëë yɛ kɛɛl.